Mira, tasa 1,5 kilos. ¿Te va bien? Sí, ya me va bien. Tú eres el que pinta mujeres en la playa, ¿no? Son 8,50, cariño. Sí, perdona. ¿No te había visto nunca por aquí? He llegado esta mañana. Estaré pocos días. ¿Estás de vacaciones o has venido a hacer algo interesante? Perdona, ya sé que veranear puede ser algo interesante también. Bueno, supongo. La verdad es que yo hace mucho tiempo que no veraneo. Es decir, que no voy a ningún sitio. ¡Chaval! Vengo a ver si descubro algo nuevo, algo diferente. Aquí todo es muy aburrido. Nunca pasa nada diferente. Pues yo estoy aquí para alegrarlo. ¿Te gustaría pintarme, Raúl? No pensaba en otra cosa. ¿Cómo sabes mi nombre? Así es como te he llamado la pescatera, ¿no? No lo ha dicho. Sí, lo ha dicho. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas? Abril. Me llamo Raúl. ¿Quieres cenar conmigo? Parece ser que hoy no has tenido mucha suerte, ¿no? Deja de pensar, el mar trae fantasmas. Víctor, no es un fantasma. Si lo fuera no podría pintarla. Ella está en mis cuadros. Tú lo has dicho, está en tus cuadros. Has acabado creándola con tus malditos recuerdos. No sé por qué te explico todo esto. Tú no puedes entenderme. Claro que te entiendo. Mira, cuando yo era niño, mi padre vivía escondido en una cueva. La guerra, ya sabes. Yo vigilaba para que no lo encontraran. A veces dormía cerca de él y oía unos extraños sonidos del mar que duraban toda la noche. Mi padre me decía que no eran los sonidos del mar, que eran el canto de las sirenas. Una noche me acerqué a la orilla, atraído por la belleza de esos sonidos. Entonces fue cuando apareció la mujer más bonita que he visto nunca. Pasé la noche más hermosa de mi vida. Cuando desperté, a mi padre lo habían cazado mientras dormía. Y yo no estaba allí para avisarme. Y lo peor es que yo no he vuelto a sentir nada igual. ¿Nada igual? ¿Qué quieres decir con nada igual? Que se quedó con mi orgasmo. Para siempre. Lo mismo que te ha ocurrido a ti. ¿O me lo vas a negar? Sé lo que buscas, pero eso es imposible. Víctor, yo sé que es ella. Tienes que olvidarla. O vas a ser su esclavo durante toda tu vida.